Hmm. Sige. Ano ka? Hmm. Di ba naman inuusig yan? Ingay mo ha. Oh, tas nahadlok ka. Gawas dida. Pangalan ni Ninira Ayam. From the garden. Oh, ingay ka lang. Ay, meron pa dun auntie o sa liyo. Na ano. Yung babaligyan mo na lakunta ini auntie. Hindi naman naubos. Maupay pa na ako detox. Parang tuba. Yay, thank you, auntie. Hindi ako makakaano. Mabtatagan tayo kanti duha, Marisyo, karisyoan. Wala pa dide. Kasi abutan ako mga liwat. Flat pats. Tupao, adi. Ada ako. Aton ko konensip. Yan na. Balikon ko na lang, auntie. Maulian ko.